Mayop aabak po kikatamungan. Pambeda po din kikatamo pansariling kapag nasan kaniting misa. Pakyabetala po ding makatugi. Para king pasalamat dari Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Celi Francisco Zeller and family, Alfredo Gutierrez. Para ka ring birthday dari Monsignor Antonio Bustos, Reverend Father Mark Irish Santa Ana, Ramon Mata. Special intention dari Ditz and Lita David and family, Mabiang Kalansang, Mayor Teddy Tumang, Jesus Punzalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel, Josefina, Joshua Joriel Macabali, at Federico Mandap. Para ka ring hiling dari Felipe and Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, at Elmi Ronquillo. Para ka ring speedy recovery dari Apong Dubi Tonggol, Rosario Di Marukot, Brother Pat Aos, Brother Rolly David, Alaysa Rain Tulio, Celia Lagazon, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Arjan Manalo, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Bella Trinidad, at Joy Manalo. Ordination Anniversary dari Father Gabriel Torres. Safe travel ng Adrian and Malu Tapnyo. At para ka rin kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lizel, Emerita, at Ofelia.
Kinlagyan ng impang po ng anakan po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po, last Friday ng August 2024. At kaya pong Domingo, si sumilip ni Jose Marichan, September 1. Ding may kakabatad, baka ta bebe tayong matampangapag masusyaniti, amin ang talapa at sisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran pa'y lunos na't kapatawaran ng ngapong Ginoo. Ginoo, ingkaya kang sikanan ay may git king sikanan daring sablang tao, Ginoo pangalulo. Kristo, ikay ngupaya at kabyas na ng Diyos, Kristo pakalulo. Ginoo, ikay mamantabi kay kaming maglame, uling ay mibaling aldo ni oras sa datang ya inganak ng tao, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may pahintutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king bie alanghangga manalangin tamo. Oy paming at yubanwa, ibat king kapanaunan di Abraham at Moises, ang kakaniting oras ning pamipulong ning kang iglesia king panalangin. Inubog me ing meto nga balayan king larawan ning kang anak. Panwanan me sana iting balayan karing kalam ning kang kayarian. Asoy wanda ka sana king balang kapag nasan mi at apakit ing lugod mi king metong at metong antimo nang makanano mo kaming liguran. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo ang mabibi at magari kambemo at ng Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibad, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Enako mo tinubod Jesus, ban maminyag. Tinubod na ko, ban ipanaral ko ing mayap a balita. At ipanaral, king pamagsalitang manalumpakan, king kabyas nan ding tao. Ban king makanya naparalan, ing kamatayan ng Kristo king krus, mi payalan kabaldugan. Uling ing aral tungkol king kamatayan ng Kristo king krus, kamangmangan para karing ipapahamak. Dapot yakatamong mililigtas, upayanin ng Diyos. Uling ing kasulatan sa sabyana. Siran ko ing kabyasnan darin biyasa, at ipalto kong alang ulaga, ing isipan ding matalino. Ngini, nuya magbili ing biyasa, o ing eskriba, o ing magaling kin debate, ketiking yato. Pepakit ning Diyos, king ing kabyasnan king yato, kamangmangan mo. Uling king kabyasnan ng Diyos, gewa ng masakit para karing tao, ing abalure, king kapamilataning karelang kabyasnan. Bagkus, mayapa ng Diyos, ing iligtas noreng maniwala, king kapamilataning kamangmanganing aral, apanaral mi. Malaing aduan daring Hudyo at kabyasnan impanintunan daring Grego. Dapot ikami, ipanaral miya i Kristo, amipaku king krus. Aral amakatakit karing Hudyo at kamangmangan para karing pagano. Dapot para karetang inawas ng Diyos, Hudyo laman o pagano, iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabyas na ng Diyos.
Uling imbala mo kamangmanganin Diyos, maygit king kabiasnan ding tao. At imbala mo kay nanin Diyos, sikanan, amaygit king sablang sikanan ding tao. Ing amano ning Ginoo, ing yato mitmuya king kaya paning Ginoo. Ikaw sablang matulit apami biyebye, king Ginoo tumula kayo. Ikayong makipusong dalise, kapurian sukat yung ibye. Kambening lira, Ginoo kaya kayo yung purian. Kabening gitara, paniktigan niya. Uling ing amano ning Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan sa blanang depatan, kalugurana ing hustisya at ing katapatan, yato kayayang kakatmuan, king kayang pakamal. Ing ginuyang sisira kintang kada rin bansa, bibigwana ing marokdang nasa, dapot ding sariling balak ng Diyos, manatili la kabang-kaba, kapag nasana, kapilan man matda. Tapat ya ing Ginoo, king sabla ng pangako, at pawangang mayap, ing dapat na. Ang ginumanatili kay kayo, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Mateo. Salita ng Jesus, iting talimhaga, karing kayang alagad, ing kayaryaning banwa, apakiwangis me, king antikaniti, ating apulong dalagang linwal, bansalubong king lalaking kakasal, ating yang daralang sulu, ing balang metong karela. Ding lima karela, mangmangla, ating lima naman, maisip la. Ding limang mangmang, delarala ding karelang sulu, dapat elamig bakal reserbang laro. Dapat ding limang maisip, migdala lang aliwang laro. Bukod ketang at tsukaring sulura, may antalaying lalaking kakasal. Kimpanyatang na, inya ikwarang mitunduring dalaga, ang gaking may patutudla. Dapat inyang kapitangan ng bingi, may randaming kulisak. Oy nina, ing lalaking kakasal, lumwal na kayo, at sa lubungan niya, may gising na rin apulong dalaga, at inayos na rin karelang sulu. Ngara ring limang mangmang, karing limang maisip. Idalayo kami, idakayo kami, king kaya kayong laro, uling matadala ring sulumi. Dapat ngarang may kibat, magkang makagyo kay katangan. Mayap pa, munta kay saguli, karing tindahan, at sali kayo para kaya kayo. Inya, linwal na ring limang mangmang, bansaling laro. Kabang alalo, dinatanging lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip, ang makapanaya, at makasadya, menaos ng linog, king lugal ning kakasal, kambe ng lalaking kakasal.
at misaraying pasbul. Kay ba't nanita, di natanglaring limang mga dalaga. Gino, ibuklat siyeping pasbul, ngarang kukulayat. Dapat nga na may kibat karela. Makanano king ipabuklat, era kayo akikilala. Nga kuwari, nga nang may mupos sa sos, maglame kayo. Uling ayubalo ingaldo, ni ing oras. Ing mayab ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Alam niyo po sa seminaryo, kahit na matagal na ako sa seminaryo, isa sa mga ekspresyon namin sa seminaryo ay yung eka mula-mulala. Ganyan po yan. Huwag kang tatanga-tanga. Siyempre po yung, ano ba yung opposite ng huwag kang tatanga-tanga? Eka mula-mulala. Alisto ka. Kailangan alisto ka. Ganyan po yung ano sa amin. Siguro kahit sa amin po mga pare, non-seminarista pa lang pag sinasabi na niya, actually pabiro lang pabiro lang yun. Mula-mula lakin. Huwag kang tatanga-tanga dyan. Kung sa pabiro lang. Pero maganda ring pagnilayan. Baka naman kuminsan talaga tatanga-tanga tayo. At yung opposite na alisto ka, no? Yung kailangan ano bang alisto sa Tagalog? Kailangan alisto ka, alerto ka, ganyan. No? Kasi mahalaga po yan sa buhay natin ang tayo laging alerto, no? At nakahanda sa lahat ng bagay. Masakit pong matawag na tanga, di ba? Pag ikaw laging nadadapa, tatawagin kang napakatanga mo naman. Pag lagi kang nadadapa, pag lagi ka rin nauuntog, napakatanga mo. Ba't lagi ka naman nauuntog? Kasi pag ganun, pag laging nadadapa, laging nauuntog, ibig sabihin parang yan, hindi alisto. Parang hindi aware sa kanyang kapaligiran. Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung talimhaga ng 10 dalaga, no? Yung 5 wise at yung 5 mga mangmang. Ang ginamit dito yung salitang mangmang. Pero para sa akin, hindi mangmang, kundi tatanga-tanga. Yung tatanga-tanga sila. Mangmang pag sinawag na mangmang, ibig sabihin kulang sa pag-iisip. Siguro, pag mangmang, slow learner, parang ganun. Di kagad nakakasunod sa mga pinag-uusapan. Mabagal silang makaunawa pag mangmang. At dito nga, itong 5 dalaga rito ay tinawag na mga mangmang. Dahil ba mabagal silang umunawa sa kanilang responsibilidad bilang mga abay? Kasi mga abay sila, iilawan nila yung lalaking kakasal pagdating niya. Yung 5 dito ay marunong kasi pinaghandaan nila. Nagreserba pa sila ng langis pero sa nakalagay na doon sa kanilang mga ilawan, no? Samantalang other 5 yung lang kung anong nakalagay doon sa ilawan nila, yun na lang, hindi sila nagreserba. Kaya slow learner ba sila dito o tatanga-tanga? In the first place, sa kultura nila, alam nilang walang katiyakan yung pagdating ng lalaking kakasal. Kaya dapat siguraduhin nila at ito'y tungkulin nila mailawan ang lalaking kinakasal. Kaya kailangan mayroon na silang nakahandang reserbang
langis, pera dun sa nakalagay sa kanilang ilawan. No? Kaya yung 5, mga aristo sila. No? Mayroon silang foresight, mayroon silang kagad nakapaunang pag-i-estimate, pagkakakulate ng mga sitwasyon. Kaya ito'y inaabangan nila, ito'y hinihintay na nila. Yung ganyan. Kaya pag dumating, handa sila. Samantalang ito 5, alam ng mangyayari, alam nilang gano'n, walang bahala pa nila itong kanilang paghahanda. Kaya mas gusto kong gamitin dito yung 5 marurunong na abay at yung 5 tatanga-tanga. At siguro po sa atin mahalagang aral ito sa atin. Parang sinasabi sa atin ng Panginoon, huwag tayong tatanga-tanga sa buhay. Dapat alisto tayo. Kung ang pinag-uusapan dito, yung pagdating ng lalaking kinakasal, ukol sa kamatayan. Yan po naman isang sigurado tiyak na mangyayari kanino man ang kamatayan. Sino man ang nabubuhay, pwedeng bigla na lang mawawala. Yun kasiguraduhan. Yun katiyakan sa buhay na hindi maiwasan. Pwedeng may mauuna, pwedeng may mauhuli. Pero itaga mo sa bato, mangyayari yan. Bata, matanda, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, mayaman, mahirap, yan ay sigurado. At tulad dito, hindi alam kung anong oras darating yung lalaking kinakasal. So sa atin din po, yan ang hindi natin alam kung kailan, kung anong oras, kung saan. Pero tiyak at sigurado. Kaya para hindi natin yan pagandaan, gayong sigurado naman, pwede tayong matawag na tatanga-tanga. Dahil sigurado naman at tiyak, kaya dapat laging pinaghahandaan. Kaya dito, ito po yung pinapaalala sa atin ng pagbasa. Dapat lagi tayong alerto, alisto. Ibig sabihin, yung ilaw dito tinutukoy sa panatili nating nililiwanag ang ating kabutihan, no? ang ating kabanalan. Saan man tayo, ano man ang ating ginagawa, dahil hindi natin alam kung anong oras tayo madadatnan ng pangyayaring yon. Kaya magandang anumang oras na ito'y dumating sa atin, parang nagniningning, matingkad na matingkad sa kabutihan at kabanalan ang buhay natin. Kaya ito pong paalala ng Panginoon, huwag tayong tatanga-tanga. Dapat lagi tayong alisto. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na pinapalahanan ng Panginoon ukol sa tamang paghahanda sa mga hindi inaasahan, ang maging alisto sa lahat ng oras. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, gawan mo kaming parating makasadya, kingkekang panyatang. Para karing soblang kayanib ng Iglesia ng Diyos keti king yato, papanatilyan daw sanang maayos at mitmong laruring karelang sulu, balang makasadya king panyatang ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Para karing soblang pamuntok sibiko, parati lasanang makasadyang munye kwento king karelang pamamahala, potang awsan no ning Ginoo. Manalangin taking Ginoo. Para karing soblang daralan kasakitan, tumulala sa uling karelang kasakitan kawangis ni ning Ginoong Hesus, ama nakit kingkayang sarili, potang awsan nala, manalangin taking Ginoo.
Para kaya katangan makatipon keti, aluguran ta sa ingkabyasnan, at parati yang pagdulapan, ban agad nakatanglakwan ning kabalisan. Manalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamong sarilitang kapagnasan. Ipa, parati kaya sanang makasadya, king pamagbalik ding anak mo. Parati may sanang pagdulapan, ing kaya kang kabyasnan, at apamatulanda ka, king pamisip. Amano dapat, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daan, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, pamimiglalang, ikatula mo sa narating ayin, at daralan mi, king kay kang altar, at gawan mo lang sakramento, ning kay kaming kaligtasan. Yadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ning ginuma natili, kay kayo, yat nayorem puso yu, pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi, ying kaya kangamano, aking kapamilatan lelangan ming meto yatu, ying talapangabos at inubot mo ba ni kabos na kami. Inyasat kapamilatan ng Espiritu Santo, may katawan niyang tawat mi baiking Birhen Maria, ti parana ing banal mong kaburian, ban italakad ning meto nga banal, abalayan para keka. Inagpano ring gamat na king krus, ban sintanganing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubing miye. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, naning daratang hilagining Ginoo. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa luting ayon king Espiritu mo ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daong kusang luking pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya. Piraso ne binyene ka rin kayang disipulong anat, tanggapan niya iti kong anat kananye, tiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kibaning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulong anat, tanggapan niya iti kong an, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran na rin kasalanan.
Taptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, y Cristo me vieja. Datangnya pasibayan. Inyang inigaganakan niyo ipa, ing kamatayin at pamanyoblina may biyening anak mo, darang miya kaya kaiting tinapin, ing biyeting kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban, sumuyo keka. Mapang mamayang pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambi ng Francisco, ake kaming Papa, ati Florentino, ake kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman din kapatad ming pepay nawan at maninayang subing niya, Nanay Eduardo, ading alapang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alangangga. Amen. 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 Ngayon manalain tamit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, tiyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lug mo, kaya tisuli pantibanwa, ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami, king aldong ini, amponi patawad mo kaya kami, ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw, kintokso, nunay ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi, bangking kasopaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan at biligtas, kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapanghabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mo sana babalik dan, di kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me, pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatabi, pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, amin na ako, king kasalanan ng iyato. Yung malagod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, amin na ako, king kasalanan ng iyato. Noon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginuweg matampang tanggap kaya kam. Tapos ay kasmay nga mana mo, kumayap na.
Si Claude tamo po. Oratio Imperata para king kapayapan, itamungan. O Diyos, sikpaming nga tsubanwo, ginuning kapayapan at katuliran. Mapakumbaba kaming lalapit, arapan mo, kaniting panawuning misusubing kagutgutan. King pisasabyan politika ng dayat malat, kaniting kikamindake ning yato. Kareng may nga labas sa panawon, pepanatilyan mo ing kasalpayatayanan mi keka, anting metong abansa, ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mulum, yang mengabos alang kasasagkulan kaya kami, karing mikakarakal akalamidad, apepasari ning ketubwan, antimurin karin sagkul agewaming tao, kaya kaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami, O Ginoo, iba't king makatakot adalumdum ning gera. Pakiramdaman mo rin panigabumi, ngening daralong kami keka. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, anguwan mo kami, iba't karim persa nin dewakan, amitataging karokan karim pamuntok ning yato, uling maniwala kami. Erataw rin kalaban tamo, nune espiritu lang pamuntok, ilaring at tsuking kayo pa yan, at din talapanibala na ning karalumduman, ang mag-ari king yatong iti. Ding espiritual akawal nin dewakan, king mabilog ayato. Ipanalangin mila rin pamuntok ming mipanibalan gawang masakit na desisyon para king bansami. Ipagkatiwala mila rin kapanayan mi keka, pati na impayin tungulan mi. Layon maniga po, king pamamatawad at pakalulong mo, karempenandit, apauli rin takot at suspet sami, amidungisan impalalawe mi, at may gindala ning eustong pamangampi, at pamikasama ka ring aliwang katutubo at lahi. Tayintim kaming magpadalampuke ka, O Ginoo, kinggawan mo kaming kasangkapaning kapayapan mo. Nungno ka rin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugod. Nungno ka rin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nungno ka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nungno ka rin ing kasiranloob, ing kapanayan. Nungno ka rin ing karalumduman, ing sala. Nungno ka rin ing kalungkutan, ing tula. Iti adwan mi, king kapamilanan ng ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiyayang pong magagari kambe mo, king kameto nga ng banal na Espiritu, Diyos manggaman king alananga, Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica at San Agustin. Manalangin tamo. Hoy paming malagod, pasiknangan mo kami, kapamilatan iting saw, king kaya kaming kaligtasan. Kapamilatan iting Eucharistia, pagkaluban mo sana nga lang patanat at panyulong ing tunay kasalpantayanan, king mabilog ayato, siya dami king lagyo ng Jesus sa ginumi. Ang ginuma natilya kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing iba, amponing anak, amponing banal Espiritu, may yari ning kaya katang kapag masusya na may atana, paligay ng Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kaya kaingan po.